Akeshari ngaka kaba mu town ya Kinoni mu district ya Rampara kandi katandika kashisha 11 naho abavugi be motoka ebi babana bakero bwanga bagumize ngijinura yabarisa no kubihaho sente z'ikituga aha muhanda nzane utishashire mitwaro 50 ku wiki tubatirwa mu muhanda no kubata pakire katu motoka biretire mu workshop yera nabwo bagikora kabena ngo bagikwate ngo tutishashire kandi bire papinjire eze mitwaro 5 yargo cyo kubanza nimba mushoro nimba taxi income yo mwaka utishashore baga kaduma bakaja tupachire frati tegendo ndobari nabigura nabitikao eze mitwaro 5 ya eze mitwaro 5 ya wiki nezenchi abantu bongera bagera ngo sente mitwaro 50 z'inyurere kubihaho burusande Esther ho receipt bitu kutari kusindika mobile money nko bari kubaragira kwere neze manya bazwere receipt duswaro mbanka za account ya government ntwenda tumanye wasiti yaza kwija DPC kugira ngo police na crossing district civil uza kutugadingira kunuya ari yawe aho n'abashabazi barebwa bari kutambura boda boda uko batambuse mu motoke byaba bijira umuhanda nyene tushabaga guvumenti mutuyambe mazima twakamara hano yeshaka mukaga tubaketse no kutura kino kuraba bafikishire yaremwa abasirikare beje ba military police nabo bari hawo baremerwe ngene tushobigo mutuyambe nabwo imahije bekishongora cya Yinura niko kutwara aba driver bo mu cyayi cya Kinoni okuru inshonga zabo bitowa Yinura wamanywa hirya ya Mugabe yagumana yebuzabuzasumu nuko police kumukwata okweraho mu kucyondoza Kano Fred Mushambo horiyo w'intelligence ku rw'amakenke division ija kutereza imbera nuko kushaya bavugi be motoka aba okuvuga motoka zabo bakaza office ya Yinura okutunga za number plate hamwe n'ibishumuzi bibigirwa Habwa TV West ni Susan Chelsea